Yan na. Pipo ba to? There's... Hala! Nahanap ko! Ito mulong din. Gusto Goam. Big ba sa goam? Hula ka man niya. Hula. Smile. Ano ba to? Ba't parang balahibong naman to? Ha? Wala man. Pakita mo. Para nabubuo. Buuin mo das. Ikaw magbuo. Galing niya macho. Yan natin mabuo mo yan. Galing nga. Ilang minutes na. Wah, galing ni macho. Epic fail pa. Hindi pa. Wah, galing ah. Picture kita.